Ok, nyob zoo na tsoom kwv tij neej tsa Hmoob. Ntawm no yog ib tug kwv tij, nws tau qhia qhov tseeb hais tias kom peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, kom peb muaj txoj kev ncaj ncees, txoj kev hlub, ntshai yus hlub yus tus txij tus nkawm, los yog tej phooj tej ywg los yog li cas, kom tsis txhob xyaum mus siab phem. Nws kuj muaj tau ib tug mob mas tsis paub tias nws yog tus mob li cas, tab sis nws kuj piav rau hauv no es kom peb sawv daws tau mloog seb nws hais li cas na. Nyob zoo na cov phooj ywg na, nyob zoo na, ok. Nyob zoo. Nej paub dlaim dlawb dlawb kws kuv muab vuv kuv ntawm nuav yog tsi? Ok, dlaim nuav yog dlaim ntaub tuag na, ok. Dlaim ntaub tuag. Kuv los kuj pw lub txaaj tuag ib yam hab. Mej pum lub txaaj nuav dlaim pos pos no, ok. Nws yog, dlaim ntaub nuav yog dlaim yug tuag ntsaag hoo muam puab muab rua yug huv na, ok. Txhua leej txhua tug peb moog tuag ntsaag hoo muam ces puab muab nuav rua kuv, tab sis mas kuv le ces kuv xaav tuag rua peg tsev no ces puab muab rua kuv coj lug huv rua peg tsev. Nub nua mas kuv yuav tham tej yaam kws tsuas peb cov txiv neej txhaj le tau kawm hab. Tej zag nws yog kev npam na, ok. Nov zaaj nuav mas haib heev na, ok. Nub nua kuv mob mob kuv xaab xaab es kuv zoo nkaus tus tuag xwb na, yog luag tej laug tas pam neej pam dlaab, has lug los twb tsis tshua ntsov pes tsawg hab na, ok. Mas tab sis nub nua na kuv tham txug txuj kev kws peb cov txiv neej ua hluas es npam na, ok. Noog na, peb cov txiv neej na hab mej cov quas puj los noog hab os, coj moog qha yus tej quas yawg hab na, ok. Nub nua kuv huv dlaim ntaub tuag, kuv lub chaw huv nuav yog pua dlaim ntaub tuag na, mej pum dlaim ntaub huv nuav, huv qaab ntawm dlaim nuav, nws yog lub tsho kws koj naav tom hoo muam thaum koj tuag na, ok. Either nws yog xim hov los xim dlaj dlaaj na, ok, nws yog xim hov los yog xim dlaj dlaaj. Ok, puab muab lug rua kuv, kuv lub neej kuv twb npaaj tuag lawm xwb yom, ok, kuv lub neej kuv twb npaaj tuag lawm xwb. Tab sis tshuav ib yaam kws kuv xaav qha rua mej tas, peb cov txiv neej hab mej cov quas puj los ib yaam os, cov nyam nyam ua hluas na, kuv qha rua mej na, ok. Thaum kuv tseem hluas kuv kuj yog ib tug tub hluas kws zoo nraug ntxag na, ok. Kuv naj nub ua hauj lwm ntsug ib co hluas nkauj coob coob xwb na, tsis has hluas nkauj Mes Kas, hluas nkauj Nyij Pooj, hluas nkauj Kaus Lim, hluas nkauj Mev, hluas nkauj Thaib, hluas nkauj Moob, ok. Kuv kuj tsis yog ib tug tuab neeg nyam nyam ua hluas nraug hab yom, tab sis mas thaum kuv ua hauj lwm nyob rua huv na, ok, ces xij muaj cov hluas nkauj Mes Kas, hluas nkauj Mev tej hov coj kuv moog mos dleev na piag. Ces puab muab kuv moog mos dleev ces kuv yuav dlhau lug ua ib tug tuab neeg nyam nyam ua hluas nraug na, ok. Ces tom qaab no tsis yog puab mos kuv dleev lawm, ho kuv thaab puab dleev lawm na, ok. Tab sis mas tau ib qho kev sov, sov puas yog kev khaum kev npam na, kuv mas kuv tsis ntseeg kev khaum kev npam, tab sis kuv pav rua mej seb mej puas ntshai na, ok. Nub no kuv yuav tuag ces kuv txhaj muab pav rua mej tau noog na. Ok, thaum kuv tseem hluas ntawd ces kuv ua, tom qaab kws hluas nkauj Mes Kas puab tsis txaj muag, hluas nkauj Mev puab xij muab kuv mos mos dleev ces kuv txawm nyam dleev hluas nkauj na. Thaum ntawd kuv twb muaj quas puj me nyuam na, plaub tug me nyuam na, ok. Kuv cov me nyuam twb yug, kuv cov me nyuam twb muaj 5, 6 xyoo, 7, 8 xyoo na. Ces ntu ntawd ces kuv cia li nyam nyam ua hluas nraug lauj. Zaaj nuav mas yog ib zaaj kws zoo noog heev na, ok. Mej yuav tsum noog txug tom kawg mas mej txhaj paub na, ok. Ces kuv nyam nyam ua hluas nraug lauj, ces lub caij kws kuv ua hauj lwm ces huv ces kuv ua ib nub no kuv ua hauj lwm ntsug 15, 16 tug hluas nkauj yom, twb cov hluas nkauj hluas hluas xwb na, ok. Tseem hluas hluas xwb lauj, ces kuv yog ib tug tuab neeg kws ua maum nkaim hab lauj no na. Ces kuv thaab tug nuav tug ub lauj, ua yog ces tsis tham ib tug los tham ib tug, kuv sab coob coob heev na, ok. Sab coob coob heev, tej thaum kuv xav moog tham hluas nkauj kev dleb los kuv cia hais rua quas puj tas koj na, kuv yuav moog tham hluas nkauj ob peb nub kuv mam lug os no ces kuv cia li lawm le. Txawm yog peb tuaj nyob Mes Kas teb ntawm no los kuv tseem coj tug nib xais zoo le nuav na, ok. Rua qhov tas peb Moob tes ib txwm tes suav dlawg nyam nyam ua dlev na, yog nyam nyam tham hluas nkauj na peb Moob na, txhua tug txiv neej mas. Ces kuv moog qhov twg los kuv coj hluas nkauj taag le na, kuv txawm tsis coj quas puj kuv yeej coj hluas nkauj na. Ces Kuv lub neej thaum hluas ces ho yog kuv yog ib tug dlhau mus ib tug me caav li no, ok. Yooj yooj yim li, cov hluas nkauj cov zoo nkauj yus nyam ces ntshav hlo tsua, uas tsis yog ntshav hlo tsua, tham ua dlog dlig no yom, ces kuv quas puj kuj chim chim rau kuv hab no, ok, tsuas muab kuv hlais hab xwb, tab sis mas kuv kuj yog ib tug txiv neej kws kuv tus quas puj mas txawm yog kuv ua hluas npaum li hov los kuv tus quas puj yeej yog kuv tus number ib tag li na yom. Kuv txawm ntsib hluas nkauj zoo nkauj npaum caag los kuv tus quas puj yeej tseem yog number ib rau kuv na. Kuv txhaj le tuav tuav lub neej dlhau lug moog os, dlhau lug moog, tab sis mas txuj kev ua hluas ntawd ces yog poob lug rau yaav laug nuav zoo caag na, ok. Tam sim nuav txug qhov haib na, poob kag rua yaav laug na xyoo 2014 na. Tab kuv mob kag mas lees rua ntawm kuv txuj nyuv kws npua kag ntawm kuv lub ntawv ntiv hov na, txuj nyuv kws nyob kag hauv qaab yug lub ntawv ntiv hov na yom, nyob ntawm yug lub pawj yug lub ntawv ntiv hov na yom. Kuv mob kag mas lees rua hov na, ok. Ces kuv moog kuaj kag tau ces puab tas ok, koj mob mas lees na, ok. Koj yuav tsum raug moog khu na, tab sis peb khu tag tes koj yuav tsis yog txiv neej yawg lawm. Yog koj xaav muaj me nyuam no ces thau koj cov qaab me nyuam coj lug khaws cav. Kuv tas ua tsis ua caag, kuv yog ib tug tuab neeg nyam ua luag nraug hab kuv twb muaj plaub tug me nyuam lawm ces kav lam no na yom, ces puab tas ok, peb khu koj na tes peb yuav xuas fais tua na, ok, xuas fais tua na, hab peb yuav tso khe mis na. Ces tom qaab ntawd ces hab taag le ntawd ces peb yuav coj koj moog phais os, ces koj yuav tsis yog ib tug txiv neej yawg moog ntxiv lawm na, ok. Xyoo 2014 na, tab sis xyoo 2014 rua lub caij kws kuv ua ua hluas hov yog twb yog tau 10 lub xyoos na, ok. Vim yog tas thaum kuv ua ua hluas hov ces kuv quas puj mob sab na yom, ces kuv quas puj ha ha kuv ces kuv ntshai tsam lub neej tawg yom. Yus kuj hlub yus quas puj me nyuam na, koj ces muab yus quas puj nrauj coj mus rua tej yawm nrauj yawm ntsuag tom tej tsim rua yug saib ntshe mob yug sab heev na. Hab kuv yog ib tug tuab neeg kws yug muab saib yug tej qub hluas nkauj na yom, kuv muaj ib tug qub hluas nkauj moog yuav quas yawg lawm xwb, tus quas yawg tsis hlub xwb mob kuv sab tag tag. Tab sis mas kuv twb kev kheev nwg hab ces kav lam yom. Kuv cov qub hluas nkauj yog kuv tug hluas nkauj na yom, yog kuv tug hluas nkauj tag tag na, cov kws yug moog tham yug moog ua me caav tej hov mas luag tas sib ntsib ces Nkauj Nub hab Txiv Nraug Hli moog sib ntsib ces ob tug moog ua ob tug yam ces taag taag xwb na. Tab sis mas kuv muaj ib tug qub hluas nkauj, tug hov mas kuv hlub heev na, moog yuav tau tug quas yawg tsis tshua hlub puas tsawg le, ces ua yus kuv kev kheev tas mas xwb os, ua nwg thaub yawg laug mob mas lees li kuv hab, tab sis hab yawg laug mob xeeb pab xaj yawg laug tes hab, tab sis mas kuv tsuas tsum le hov xwb, kuv thaub paub has tas nyob nplaj teb nuav tsis muaj leej twg hlub hab xwb na yom. Ces dlhau moog rua kuv qhov teeb meem na ces kuv mob mas lees le hov na ces kuv moog khu na ces puab xuas fais tua ces o yog ve, puab xuas fais tua kuv ces kuv has mej txuj kev ua hluas nraug, yog tas yog kev npam no ces npam luj heev na, ok. Ua hluas nkauj los ib yam os, yog mej mob le kuv ces npam luj heev na. Ces thaum ntawd ces thaj muam kuaj tau, thaj muam tas peb khu tau koj ces koj yeej tsis yog txiv neej yawg lawm ces a mi tas phub khu tau kuv xaav tas tseem heev tshaaj fwj saam lawm na ces kuv moog mas ntug puab xuas fais tua kuv no, fais fab tua no, tua kuv ib choj ob kis kub nyab taag, dlub ncab zoo le tus me liab hlawv le luag tej laug mob tag tag puab tua mas ntuj kuv mas huaj cheej ntxeev laj khwb tswg xwb na, ok. Tom qaab kws kuv moog tua le ntawd taag koj muaj le kws kuv moog tua luag peb lub hlis na, puab tua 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 kuv ob lub npib yaig taag, tua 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 kuv tus me maum noog, tua tus nyuag dlub ncab lawm xwb puab tseem tas yog siv zug tsub plag ces dlaim tawv hle lo lug hab ces tuag hab. Mais ntuj ntuj cas kev khaum kev npam luj luaj xav tas taag le hov ces yuav taag na. Taag le hov ces kuv moog tua tau peb lub hlis ces puab coj kuv moog phais na, ok. Ces puab phais kag, hu yus qhov es ntsaub ntsaub no, phais ncaj ncaj ntawm yus tus maum noog hab ob lub qai ho ncaj ncaj huv plawv ho teg rua huv pob tais ces puab muab kuv cov leeg huv lauj, muab kuv phab xi nuav lauj, rua qhov cov ma lees ntawd mas nwg tus moog rua kuv phab xi ntawm nuav na, ces puab yuav tsum tau muab lauj, ces puab muab kuv cov leeg ho lauj tag ces o yog tsi yog mag fais tua xwb na, ok. Puab muab ib choj ob kis na, puab muab maum noog txav teg txav taw, txav taub hau tag, yus ob lub npiv ces puab muab tua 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 fais ces yus yaig tag ces ntuj, puab muab kuv xaws tau rov qaab lug mas mob tsi mob, mob yus nti huaj cheej na, cuaj lub hlis nkaus na, ok, cuaj lub hlis ces ntshav mas lug tuj tauj tuj tauj tuj tauj ob ceg coj pab ca nra no ho, moog yuav kag quas puj cov pab ca nra cov kws cov pha lossis cov dlaim luj luj coj lug npug nkaus rua yus ob ceg ces huv ncaj ncaj ntawm kuv pob tais rua kuv tes ntshav ces tuj tauj tuj tauj tuj tauj hab mob tsi mob, kuv nti tau cuaj lub hlis ces kuv mam caj sa rov qaab lug na. Ces me ib choj ob kis ces lawm tag. Saib ces yus tus me maum noog ces taub hau puab muab txav tag tsi pum sav taub hau nyob twg le. Tes taw puab muab txav tag, tuab nyuas paub kua tis kua twv los puab muab txav kua twv tag, tuab nyuas paub lawm xwb os. Yog ob lub nyuas qai noog ces zoo nkaus cov nyuas qai noog yas kws ua es mi mi luj zog noob tau pauv xwb. Thaum ntawd mas tsi mob na, ok, thaum ntawd mas tseem tsi tu sab pes tsawg na, puab muab txav tag le hov los tsi ua caag yom. Yus quas puj hlub hlub yug ces tsi muaj dab tsi na yom. Ces mej muaj tswv yim dlaab tsi los sau lug rua huv nuav hab kuv mam teb mej na, ok. Mej cov kws nyam nyam ua hluas nkauj hluas nraug mej sau lug nuav peb sib tham has txug tej nuav yom, peb yog Hmoob ib yam ces peb tham kom peb sib paub na, ok. Pab tsi tau los pab tsi tau li os me kwv, puab muab yus ib choj ob kis hlais tag, muab txu teg tsi yog sab nrau nuav xwb, sab nrau nuav puab xuas fais hlawv ua nwg kub nyab npaum lab hlawv sab huv puab tseem muab leeg teg leeg taw txu tag ces tus me maum noog los puab muab txav kag lub taub hau lawm hab ces tseem yuav tshuav dlaab tsi. Ces kuv nti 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 tau cuaj lub hlis ces kuv zoo na, ok. Kuv zoo rov qaab lug os, ok. Thaum kuv zoo rov qaab lug no ces kuv qha mej tas kuv tsi poob dab tsi na, ok. Tus maum noog raug txav taub hau lawm hab ib choj ob kis raug puab muab hlawv taag xwb na, ok. Ces kuv rov qaab lug nyob na, ok. Ces kuv rov qaab lug nyob na, ces kuv lug nyob nyob, kuv tus xeeb ntxwv tseem hu hu nws puj, kuv lug nyob nyob ces txug kag ib lub xyoo tau le kws soj xyoo 2000, soj kuv pib mob na, kuv nyiam nyiam. Ok, ces kuv qha rua mej os, thaum nuav mas puab muab hlawv taag mas mob mas tseem tham mab das na, ok, puab muab hlawv taag, puab coj kuv mus phais taag tej nuav mas tseem kev mob tham mab das, kev npam tham mab das na, tab sis qhov kws mob tag tag tuaj na yog tau ib lub xyoo kag lug nuav na, ok. Tam sim no kuv nyob tsis ok, ok. Mej cov lug tom qab mej tsis pum, dlaim ntaub nuav yog dlaim ntaub tuag nyob hauv mus puab muab rua koj vuv na, ok. Mej pum dlaim nuav, lub nuav yog lub yug naav thaum yug tuag na, ok. Dlaim ntaub nuav yog dlaim ntaub vuv yug na, ok. Txhais tau tas kuv yuav tsis nyob nplaj teb no ntev lawm os, ok. Puab muab rua kuv coj lug tom tsev, kuv tsis xaav tuag nyob hauv mus na yom. Ces kuv yeej tsis nyob ok na, ok. Xav rov qab mus rua kuv qhov kuv zaaj dlaab neeg na, ok. Vim txuj kev thaum tsis yog xyov yog khaum yog npam los ib caag, thaum kuv tseem hluas mas kuv tham hluas nkauj coob heev na, ok. Hluas nkauj Mes Kas cov plaub hau dlaaj tshuv le pog zaaj los, yug ces npij npij nphooj nphooj, yug tsaab a kas ces npij npij nphooj nphooj nce toj nqeg haav, hluas nkauj Mev los heev npaum, hluas nkauj Moob los heev npaum, hluas nkauj Puj Thawj los ua yug dleev taag tsi xaiv ib tug, ces txhaj le npam le nuav na, puab muab kuv hlawv taag na, ok. Hlawv kag ntawm kuv ib choj ob kis hab tsi hlawv qhov twg hab. Ntuj ntuj, cov hmoov yuav phem luaj. Ok, hmoov yuav phem luaj na. Ces tau kag le ib lub xyoo taag lug na, qhov nuav yog qhov lom zem tshaj na. Tag kag le ib lub xyoo taag lug nuav mas, mob kuv, mob kag kuv ob lub noob, txawm yog tas nws yaaj taag lawm los puas chawj na, ok, tshuav miv miv xwb los mob mas kub npaum nkaus le kws leej twg xuas suav tawg hlawv mas kuv mas nyob nyob tej thaum yus mus maug kev mas yus cia li ua ua puv nkaus yus ob ceg ces dlha paj pawg mas ho yog ces mob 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 mob, thaum twg mob mas ntuj, mej le kws tam sim no kuv pw, kuv yuav tsum muab nab koob lug npuab kag, npuab kag tus maum noog hab ob lub qai na, ok, mas kuv txhaj le pw tau hab mob heev na. Ces kuv yuav tsum noj tshuaj taag le na txhaj le zoo na. Tsab Xyooj yav no tos yuav tau pauv tsis muaj sij hawm pauv lawm os. Tam sim nuav ces kuv twb mus dlaim choj tuag hab hnav lub tsho tuag pw xwb os. Kuv ces lub cev ntaj ntsug ces mus thawj thab tag na, ok. Kuv twb yog thaum hluas nkauj es koj li cas na, twb yog thaum tseem hluas es tham tham hluas nkauj nws nuav laug es npam os, mas kub kuv tus maum noog thiab ob lub qaib mas kub tag tag, kub tuaj mas xav nws yus ua npaws kag ua npaws kag. Kub los kub, mob los mob mas yus ntxeev laj khwb tswg lawm ib plag tsaa hlo pob tw rau saum ntuj ces thaum koj pw os kuv yeej tsis hnav tsis tsho lawm. Thaum kuv mob tuaj na pw tsaav kag pob tw rau saum ntuj, muab nab kob npuab kag rau, ntxeev hlo cov tsab huv muab nab kob npuab kag rau, tso cov nab kob txaj txaj lug npuab ua nwg kom ib choj ob kis ua nab kob kag ces ib nyuag ntaug zog zoo zog xwb tab sis mas peb nyob Meskas teb nuav ces peb muaj cov tshuaj zoo heev os yog. Ces kuv noj los tej thaum es ntaug tej ntaug tej thaum tsis ntaug ces yog mob tag tag mob txom nyem tag tag na cov phooj ywg na. Txuj kev ua hluas ces mej tsis tau ua tsum lawm. Dlaim nyuag aav luaj peb nti ces koj mus tsuj qhov twg los tsuas zoo li qhov xwb na, ok. Mas txom nyem tag tag na, kuv hais rau mej na, yog mej tsis ntseeg kuv ces mej mus sim muab ntais hlawv mej ib choj ob kis saib mob npaum cas na, mej tsis khuai os. Mej tsis khuai mob ces mus sim hlawv na, es mej txhaj paub es mej txhaj tsis moog na, ok. Yog koj xaav has tas koj yog ib tug quas puj ib tug quas yawg koj ntshai npam na, koj mus sim muab lub ntais txhuam es hlawv nam tais hluas hlawv tus me maum noog puag ob lub qaij saib mob li caag lawm, ok. Mob tag tag, mob huaj cheej ntxeev laj khwb tswg, yug kua muag mas lwg ndlo, yug pw yug huaj cheej ib nub ib nub ib mom ib mom na, ok. Hmo ntuj los pw tsis tsaug zug, ntuj hnub los pw tsis tsaug zug, koj huaj cheej ntxeev laj khwb tswg mas txom nyem tag tag. Peb cov Moob yog npam luj npaum nuav ces txhob ua lawm. Qhov nyuas kev zoo sab kaum tawm nas this nees nkaum peb caug nas this hov xwb. Tau ib lub xyoos kag lug nuav mas ntuj mob kuv tag tag. Ntxeev laj khwb tswg, mej tsis mob mej tsis paub, tab sis mas tej thaum ces nws mob li kws leej twg tsawv nkaus yug ob lub qai noog es tub chua na mas ua nws yug sav tu ntsho, mob nrov ntoog rau huv yug lub paaj hlwb ho yug noog mas mob tag tag. Cov phooj ywg, mob tag tag, txawm yog yug yuav tuag los thov kom mob kom tag nuav, kev khaum kev npam kom tag rau ntawm nuav na, ok. Tag rau tam nuav hab tag rau hauv lub nplaj teb nuav, tuag mus ces txhob tau txuj kev khaum kev npam nuav lawm na, ok. Kuv tsis yog has dlaag na, ok. Kuv has tag tag, peb ua neej nyob peb yuav tau ceev faj txhua yaam txhua tsaav, yug ua nyob rau lub nplaj teb nuav yug yuav tau xyum ua ib tug tuab neeg zoo. Kuv twb tsis yog ib tug tuab neeg sab phem lauj. Kuv twb tsis yog ib tug tuab neeg kws yuav tsim luag tej, yuav nyag luag tej, yuav dab tsi lawm. Tsuas yog lub neej thaum kuv tseem hluas ntawd na, thaum kuv muaj 20, kab thaum kuv muaj le kws 23 xyoo hov rua le kws thaum kuv muaj 23 xyoo hov rua le kws 33 xyoo, es txuj kev ua hluas hov xwb na. Kuv coj kev cai tshab, kuv yeej ib txwm yug lug tes kuv yeej ib txwm coj kev cai tshab na. Yog kwv, tam sim nuav tseem mob, mej saib dlaim choj no na, ok. Yog dlaim choj yug tuag yug vum nraag muam na, peb nyob Meskas teb no na, ok. Ces kuv lub chaw ces yog lub chaw tuag na. Kuv lub txaaj tuag kuv thaj pov tseg lawm, ntxub tes lub tsho no na, ok. Kuv puab huv qab no yog lub es koj tuag koj hnav na, dlaim choj no yog dlaim koj vum os. Has le nuav xwb ces has miv los mej paub ntau na, ok. Mej saib kuv lub hauv ncoo ntawm nuav na, qas qas neeg mus tsis dlaaj le nuav yog ntshaav xwb os. Kuv lub taub hau tej nuav tes ntshaav si laim, kuv mob nyaav heev. Cov kwv tij, mob nyaav npaum le nuav, mob sab npaum le nuav, sab ceg xis moog thawj thab lawm. Tsis yog mob poj niam txiv neej na, ok. Kuv le tsuas yog mob, kuv mob mas lees ces puab muab kuv hlawv ces puab coj kuv moog phaiv na, ok. Kuv mob mas lees ces puab muab kuv coj moog hlawv na, tab sis puab hlawv kag ntawm ib choj ob kis. Ces ntshe yog thaum kuv tseem hluas kuv xij nyam nyam tham hluas nkauj npam na. Nws nuav los kuv puj yeej tas ntshe yog thaum hluas ua hluas ua dlev heev npam ces ntshe yug saib luag tej ua dlev luag twb tsis npam ces yug le mas npam luj, ntshe lub ntuj yuav muab yug tsau txim kom taag rua huv nplaj teb no moog txug saum qaum ntuj txhaj le tsi, kom yug leeg yug txuj kev txhum na yom. Yug ua txhum ces kom yug mob le nuav kom yug leeg yug txuj kev txhum kom taag lub nplaj teb no na, ok. Mob tag tag na, ok, mob ntxeev laj khwb tswg tam sim nuav na, ok, kuv qha rua mej os. Kuv noj yeeb txaus txaus kuv txhaj nyob tau le nuav xwb na, ok. Tsis ntev nuav ob peb nub nuav ces kuv yuav moog ntsug Yawm Saub nyob lawm os, kuv yuav moog ntsug Vaajtswv nyob lawm. Kuv tsis ntsug mej nyob hauv nplaj teb no na, ok. Tam sim nuav kuv sab ceg xis twb moog thawj thab lawm. Kuv ib choj ob kis los moog thawj thab lawm. Kuv ob lub tsaum los moog thawj thab lawm. Ces kuv ces pam neej pam dlaab os, ok. Tshuav lub paaj hlwb tseem nyob rua huv lub nplaj teb no, tshuav tug ntsuj tug plig nyob nplaj teb no na, ok. Kuv le ces tshuav tug ntsuj tug plig nyob lub nplaj teb no tab sis lub cev ntaj ntsug moog thawj thab taag le na, kuv tsis lam zoo nuav na, ok. Kuv nyuam qhuav muaj 50 xyoo xwb kuv tsis tau laug npaum nuav. Mej yog mej saib kuv cov duab ib ob xyoos taag lug xwb mej pum tau tas kuv peb plaub xyoos, plaub xyoos taag lug kws ua ntej kuv mob hov xwb kuv tseem hluas hluas na, ok. Tam sim nuav mas kuv twb rov qaab moog nyob le kws 60 tej ntawd xyoo os, hauv ob nub nyuam hov mas kuv tseem xa maj khawb moog txug lub ntsej muag nuav xa maj ua xab xab moog txug le 80 xyoo na, ok. Ces kuv ces tsis muaj nub zoo lawm na, ok. Kuv dlaim choj es tuag yuav qhwv kuv nyob nuav, kuv lub tsho es kuv hnav es thaum kuv tuag ces yog lub nuav na, ok. Lub xim nuav, peb siv xim nuav nyob rua kuv lub hoo muam es kuv tuag nuav. Dlaim choj nuav los yog kuv nqa kuv dlaim choj tuag nrog hoo muam nrug kuv lug. Ces koj ua neej nyob nub twg koj tau le kuv nuav lawm ces nplaj teb nuav tsis muaj leej twg kws yuav khu tau koj lawm na, ok. Ces has txug txuj kev khaum kev npam, mej leej twg xav paub txug txuj kev khaum kev npam mob ces kuv qha rua mej os. Mej tsis tau mob mej tsis paub na, ok. Kuv tug nuav mas txhaj mob tshaj plawg na, mob quaj ntxeev laj khwb tswg tuab plag muab yus lub pob tw tsaa kag rua sau ntuj pw hlo ua le nyuj nkhav le me nyuam yaus tso kag taub hau rua huv rua sau muab kag ib naab kuab coj lug npuab kag yus ib choj ob kis txag zog ntaug zog xwb thev tsis taug lawm huaj cheej pig kag rua ub rua nuav. Tej thaum mas yus quaj tsheej nub tsheej mo huaj cheej na, ok. Tej thaum mas tseem npaum nkaus leej twg tsawv nkaus yus ib choj ob kis muab ntag hab mas sim neej nuav ua nws yus sav tu nrho huaj cheej paa tu nrho nrov toog rua peg teb los muaj. Nws mob npaum ntawd, ok. peb ua neej nyob na, ces kuv tsis paub tas yog txuj kev khaum kev npam kws thaum yus tseem hluas es yus mus ua dlev npam los, los xyov yog ua cas na, yus twb tsis yog ib tug tuab neeg sab phem na, tab sis kuv li kuv ho muab xav li no, yog lub ntuj yuav tso txim cas nws muab yus tso txim hauv nplaj teb no kom txog yus nyob yus lub txim kom tag hauv lub nplaj teb no, es yus mus rov qab mus saum ntuj yus txhaj le tsis muaj dlaab tsi kws yus has ntxiv na. Ok, so kuv has rau peb cov, tsis has peb cov txiv neej yawg, peb cov quas puj los puas chawj, yog tas mej nyam nyam ua mej caab li kuv na ces tseg. Ok, hluas nkauj kuv kuj, thaum kuv tseem hluas ntawd nws muaj kuv txuj moo tsis tshua zoo na, kuv pais ua hauj lwm ces kuv txawm ua hauj lwm ces tag nrho kuv ua ib tug nais khoo li kws neeg nkaum tus hluas nkauj txhua txhua hnub na. Ces kuv yog puab tus nais lauj, ces thaum yus hluas los yus tsis dlaab tuag li nuav lawm, yus kuj cev yag ntxag zoo nraug hab lawm, hle tau tsis tsho lab qaab los kuj ntxim ntxim pob mos. Thaum ntej mas peb tsev tuab neeg mas tsis muaj cov ua hluas nraug li na. Peb tsev tuab neeg tsis muaj cov ua hluas nraug na, tab sis kuv pais ua hauj lwm ntsug 20 tus hluas nkauj tuab cov hluas hluas li kws 16 rau 25 xyoos hov xwb na, ces thaum ntej ces kuv yeej tsis thab puab li os, tab sis cov nom hluas nkauj, hluas nkauj Mev, hluas nkauj Mes Kas ces nyam nyam yus ces yus puab tsis khuv noj zaub mov Asia ces puab coj yus mus mos rau ub rau nuav ces ua yog kuv ua hauj lwm ces kuv yog tus nais luj nyob rau huv hab lauj. Ces ib tug muab yus mos taag los ib tug mos tuaj, ib tug mos taag los ib tug mos tuaj ces yus cia dlhau mus ib nom tuab neeg yooj yim, dlhau mus ib nom meb caab tsuas puab siv li na ces ua yus ob peb hnub ces yus paub tam sim tau qab ces yus mus thaab tus ub tus nuav hab lauj. Ces yus cia dlhau mus ib nom meb caab ces npaj kawg ces yus txhaj le muaj mob kag rau yus ob ceg ntawd ces ua nws sim neej nuav mas ntuj yus twb yuav tuag los naj nub nwg nuav. Qhov kws mob kuv tshaj plaws yog kub kuv ib ob lub qai noog hab kub kuv tus me maum noog, mob tag tag. Tam sim nuav ces peb mej cov kws ntseeg Vajtswv mej txhob has tas kom kuv zoo os. Tam sim nuav mej leej twg has tas kom kuv cia li zoo rov qab lug ua tuab neeg kuv chim rau mej. Mej yuav tsum tas yog mob heev npaum ko ces thov Vajtswv coj koj moog lauj, lossis moog kav tsij moog cuag puj cuag yawm no mas kuv txhaj zoo sab. Mob tag tag, yus yuav tua yus tus kheej tuag los ntshai npam hab no. Ok, tsis taag li ntawd xwb, kuv muaj nyaj Israel hab no na. Yog kuv tua kuv tus kheej tuag, them nyaj Israel rau kuv quas puj me nyuam hab puab nyob tom qab puab txom nyem hab no na. Tsis dlaag hos, ok, kuv tsis dlaag na. Tej zag kuv has tag tag na, ok, kuv has tsis dlaag na. Tau ib lub xyoo nuav lug mas mob kuv ib choj ob kis mas mob tag tag na, ok. Nws mob tej thaum nws mob npaj le kws leej twg ca tsawv yus ob lub noob es muab tub chua nws yus quaj tsaa taw hlo es sav tu nrho na yog tuab neeg nyob coob coob yus tej ntxhais tej vauv nyob coob hov los yus cia li nrov toog quaj tsaa taw hlo le kws tug dab tsi hov. Tsim txom tag tag na, ok. Kuv has tsis dlaag na, ok. Dlaim choj no na, ok. Dlaim ntaub dlawb dlawb no yog dlaim ntaub kws koj pw ntsag hauv muam koj tuag puab muab rau koj, kuv le mas puab yeej pob phij txhij txhij lawm os. Lub tsho no na, ok. Yog lub tsho tuag mej nyob Meskas teb no ces yeej paub tas lub tsho no yog lub tsho hab cov ntaub no yog cov ntaub kws yus nyob ntsag hauv muam yus tuag puab muab rau yus hnav na, lub tsho no na. Ho dlaim ntaub no yog dlaim ntaub yus tuag puab muab kauv yus os. Ok. Ces kuv lub neej ces tsis tshuav dab tsi na, ok, naj nub nyob tog tuag yog naj nub nyob tog tuag. Kuv kuj tseem Yog mej tsis paub tas mob npaum caag no, ok. Tab sis sim neej no txhob chim na, kuv thov lub ntuj lub teb paab kom peb Moob txhua txhua tug na txhob tsaug txuj kev mob kev nkeeg luj le kuv na, ok. Txhob tsaug txuj kev mob kev nkeeg luj nyob le kuv na. Mej saib, kuv lub caum sab xis na, txuj xaim no na, ok. Kuv ntxig moog rau kuv lub caum na, ok. Tho tom kuv phab tav na, ok. Saib los yeej tau na, ok. Saib los yeej tau na. saib los yeej tau ntshaav hab. Ua pum, nuav, mej pum txuj xais ntawm nuav, nws nkag rua huv kuv phab tav ntawm nuav. Ok, mej saib ntawm kuv lub plab no zag zag kuv txaj muag tam sim mas, saib, ok, mej pum kuv lub plab. Ok, kuv lub plab ntawm nuav na, mej pum, ntawm nuav yog qhov muag kuv txuj nyuv kuv muab thau rua lub nab ntawm nuav na. Ok, txuj nyuv tshab tshab os, txuj nyuv tshab tshab kuv lub plab na. Ok, txuj nyuv tshab tshab kuv muab thau kuv lub plab na. Ok, tso ntawm nuav na. Ok, thov txim, ca mej saib tej yaam kws qa qa neeg le ntawm nuav na, nuav yog kuv txuj nyuv na. Ok, mas nws lug ntshaav tag moog le na. Ok, kuv yuav tsum muab lub nab hov khwb na. Ok, muab kuv lub plab na hlais na. Ok, puab muab hlais na, ntawm kuv lub plab na, ntawm kuv lub ntawm ntiv sab no mas, ces puab muab tho kiag lub qhov nuav ces puab muab kuv txuj nyuv thau hov na, ces puab muab kuv txuj nyuv xaws rua kuv daim tawv plab hov xwb na. Ces kuv yeej tsis ntsug luas tej muaj pob tw le os. Ok, kuv yeej tsis muaj leej twg ntsug leej twg muaj pob tw na. Ok, so kuv yeej tsis ntsug leej twg zoo na. Ok, ua le kuv txhua yaam txhua tsav moog thawj thab taag tshuav tug ntsuj tug plig nyob huv nplaj teb nuav xwb yom. Tab sis qhov kuv xaav qha ib lus ces kuv tas peb ua neej nyob na, es peb yuav tsum tau ua dlaab tsi peb yuav tsum tau ua zoo xav. Yog mej ntshai txuj kev khaum kev npam no ces txhob ua no na. Ok, ib lub xyoo lug nuav kuv txom nyem heev os. Yeah, tag tag na mej paub tas peb cov Moob noob nyoog nyob le kuv nuav xwb. Noob nyoog nyob le kuv nuav xwb na. Puab cov twb laug tshaj kuv lawm 20 tawm xyoo na, puab tseem mus yuav nam nkauj mog ab tim teb chaws Nplog zoo sab hlo yuav pib dlua lub neej tshab na xyoo nuav na. Ok, kuv muaj 50 xyoo na. Ok, tab sis kuv tsis yog cov tuab neeg kuv muaj 50 xyoo es phem phem nqaj phem tawv os. Tsuas yog kuv mob mob kuv txhaj le xab xab kuv txhaj zoo nuav xwb na. Tam sim vim txuj kev mob nkeeg nuav nws ua rua kuv lub neej taag na. Ok, kuv tsis tshuav dlaab tsi lawm, kuv tsuas naj nub tog seb nub twg kuv yuav tau moog tim paaj tawg laag lossis moog ntuj ceeb tsheej xwb os. Kuv tsis tog dab tsi lawm. Rua qhov lub neej nuav yug lub cev twb moog thawj thab taag na yom, tsis tshuav dlaab tsi lawm na. Ok, tab sis mas qhov kuv xav tham ces kuv xav tham tas peb ua neej nyob peb ua dlaab tsi peb yuav tsum xyum ua yam zoo na yom. Kuv twb tsis yog ib tug tuab neeg sab phem phem na, tab sis txhua yam kws koj ua tsis zoo nws yuav muaj txuj kev khaum kev npam rua yug yog mej ntseeg os. Ok, mej tsis ntseeg los kuj tsis ua caag hab yom. Tab sis kuv mas kuv tsis ntseeg na, peb ua neej nyob kuv tsis yog ib tug tuab neeg zoo hov. Tam sim nub nua tsaug mob kuv lawm kuv ho muab pav rua mej tas mej yuav tsum ceev faj. Yog mej ntshai txuj kev khaum kev npam ces tsis txhob ua phem txhob ua dlog dlig. Mej muab xav, ok, mej saib kuv sab tsaus sab xis ne, txoj cev teg txhua txhua hmo kuv yuav tsum tau khi le nuav lawm. Koj pw tsis tau na, koj ob phab tav nuav tho tag nrho lawm, koj tig sab xis los mob, tig sab laug los mob, koj pw ncaj ncaj le nuav los muaj qee lub sij hawm nwg tseem mob heev hab no na. Ok, so peb ua neej nyob peb yuav tsum ceev faj. Kuv lam hais lus rua peb cov Moob suav dlawg tas, yog peb cov kws ua kwv ua tij ua viv ua ncaug ua neej ua nug, peb suav dlawg nyob has tas peb ua neej nyob peb yuav tau xyum ua zoo, ua dlaab tsi yuav tsum paub ntshai lub ntuj paub ntshai dlaim av. Yug ua dlaab tsi yuav tsum saib ntsoov lub ntuj. Peb ua neej nyob peb txuj sa luv luv nyob nplaj teb xwb, ua zoo thaub thib le zoo tau. Hauv kuv na, naj nub nwg nuav has txug txuj kev tuag kuv tsis tu sab le no. Ok, yog kuv tuag ib plag ces zoo heev, kuv tuag pig kig ces zoo heev rua qhov kuv txom nyem heev na. Ok, tau ib lub xyoo nuav lug kuv tau huaj cheej ntxeev laj khwb tswg. Kuv yog ib tug tuab neeg zoo nuav tab sis pig kig quas neeg no puab qheb kev moog teb chaws Nplog no kuv tseem yuav moog hab os. Kuv tseem yuav moog hab os, rua kuv xav moog saib kuv cov kwv tij neej tsa Moob kws txom txom nyem ntawd yom. Kuv moog taag le na, ok. Txawm yog kuv yog ib tug tuab neeg kws thaum kuv hluas na es kuv ua le kuv has rua mej na, kuv tau ua tej yaam le hov ntau ntau, moog thaam hluas nkauj coob coob le hov, tab sis kuv tsi tau ua ib yaam dlaab tsi kws saib tsi taug peb tej ntxhais Moob le na, ok. Kuv tug no moog teb chaws Nplog moog heev tshaj plawg na, ok. Thaum kuv hluas los kuv yeej moog na, tab sis kuv yeej tsi tau coj le peb ib tug ntxhais Moob twg coj moog dleev ua dlog ua dlig coj moog pw npab phav le na, ok. Ntawd sau muaj lub ntuj muaj dlaim aav na, ok. Kuv tsaa tau teg sau lub ntuj, yog kuv ua lawm xwb, kuv tawm live video nuav xwb yeej muaj mej ntshav tau ib tug tuab neeg kws kuv tseem moog txug teb chaws Nplog na es kuv tseem coj ib tug ntxhais Moob na moog ua si xwb na, twb tsi has coj moog dleev os, coj moog ua si xwb na, ib nub lossis ib plag lug xwb na, ok. Mej ntshav tau le nuav xwb na es muaj tseeb na, ok. Kuv pub 5000 dollar rua mej na, ok. Kuv pub 5000 dollar rua mej os, tab sis cov Moob Mes Kas kuv tsi muab na. Moob Mes Kas mej muab nyaj txaus los mej tsi tau, tab sis yog peb cov Moob Nplog na, ok. Has kuv cov hluas nkauj tim Moob Nplog los puas chawj na, yog kuv tau coj puab moog ua si le kws 20 30 nas this xwb na, ok. Mej ca le hu tuaj kuv xwb na, ok. 5000 dollar kuv xaa lug puv rua mej na, ok. Vim kuv yeej tsi tau ua ib yaam dlaab tsi kws saib tsi taug peb tej ntxhais Moob txom txom nyem na. Kuv tsi lam coj peb tej ntxhais Moob coj moog dleev ua dlog dlig, txawm yog tas kuv ua hluas nraug los thaum kuv hluas ntawd hab peb nyob Mes Kas teb nuav txuj kev ua hluas nraug peb txawv le kws lub teb chaws tim ub na, nyag txaus nyag sab. Zaaj xaav tum tsuv tes tum xwb, tsuv xaav tum zaaj tes tum xwb, tab sis mas ho txug kuv cov kwv tij neej tsa Moob es txom txom nyem ua lub neej poob poob qaab, kuv yeej tsi lam ua tej yaam saib tsi taug puab le os. Ok, yog nyam puab ib tug ntxhais yuav yuav lug ua nam yau ces moog taij saib puab puas kam coj yug lug ua nam yau xwb na, tab sis kuv kuj tsi tau ua le hov hab na, ok. Rua qhov tas yug saib yug haiv Moob twb txom nyem txaus na, tsi tsim nyog yug moog tsim puab, moog ntshav teeb meem rua puab, moog muab kev nyuaj sab rua puab na. Ok, so kuv tsuas has tau le hov xwb na, ok. Kuv yeej ib txwm has os, has tas kuv tsi tau ua tej yaam le hov na, sau muaj ntuj muaj av na, ok. Kuv tsi yog tau kab mob 19 kwv tij, kuv yog mob cancer na, ok. Kuv mob cancer tab sis cancer moog thoob ib ce le na, ok. Has rua mej cov quas puj txhob tu sab hab, mej mob dab tsi, mej mob mas lees lossis cancer rua mej ob lub mis na, ok. Kuv twb mob rua saab txhum hab na, ok. So kuv yog ib tug txiv neej, kuv qhov cancer ces mob lug rua saab txhum lawm hab. Sim neej no sawv caag yug muaj moo tag tag lauj. Kuv mas ntxub kuv dlaim choj tuag nuav tab sis yuav tau huv vim txug yug nuv ces yug tau hlub na, ok. Tsi muaj kev tu sab dlaab tsi rua huv lub nplaj teb no, peb lug ua neej nyob zoo le ib txuj kev. Kuv xaav qha rua mej has tas peb lug nyob huv nplaj teb no nwg yog nyob ib plag xwb, tsi muaj lwm tas na, ok. Txhob ca sab rua lwm tas os. Koj txhob moog ca sab rua lwm tas na, ok. Tas nuav ua koj lub neej kuas kawg sab kawg ntsws, ua kuas taag koj lub dlaag lub zug na, ok. Tsi muaj lwm tas rua koj na, lwm tas yog peb has dlaag cov tuab neeg tsuag tsuag, cov tuab neeg tsi muaj tswv yim, kuas puab qaab sab ua puab lub neej xwb, ok. Ntuj ceeb tsheej, kuv xaav moog nyob kawg tab sis saum puas muaj, ok. Paaj Tawg Laag, muaj kawg, Paaj Tawg Laag mas nyob tim Suav teb xwb os, kuv twb moog txug na, ok. Hauv dlaab teb, saum dlaab teb puas muaj rua mej moog nyob hab na, mej xaav moog nyob dlaab teb saum puas muaj hab na, ok. Ces ua neej nyob ces kuv qha rua mej na, ok. Kuv lub neej ces tsuas xaus le nuav tab sis mas nub nua ces kuv tsuas qha txug qhov kws tas thaum kuv hluas es kuv ua hluas hov na es nwg nua kuv laug kuv mob tau ib xyoo nuav mas mob kag kuv ib choj ob kis mas npaum nkaus leej twg tshu suav tawg hlawv mob tag tag. Quaj ntxeev laj kwv twg muab pob tw tsa hlo rua saum ntuj, ntxeev hlo khwb tswg, ntxeev hlo phob taav, ntxeev hlo quaj npaum caag yeej tsi zoo li, ok. Ces tsuas thov Vaajtswv, Yawm Saub tas Vaajtswv coj kuv moog na, txiv, coj kuv moog. Kuv them tsis tau, tsuas thov dhau li nuav xwb na, ok. Tsis thov kom muaj nyaj muaj txag, tsis thov kom muaj lub neej zoo, tsis thov dab tsi li os. Tam sim no kuv tsuas thov Vajtswv coj kuv mus, mob dlhau kuv them tsis tau. Nam txiv, me mus txhob nov qaab kuv lug coj kuv, tsuas yog li hov xwb na, ok. Kuv tsuas thov li hov xwb na, kuv lub neej tam sim no ces yog qhov thov ces thov li hov, thov mommy hab daddy hab thov Vajtswv xwb na, ok. Kuv lub neej ces tsuas tshuav li hov xwb, rua qhov thaum yug txug lub caij tuag na, naj nub no kuv mus txug kuv tej doctor los puab tsuas muab tshuaj rau kuv tuag xwb, tsis muab tshuaj kom kuv zoo na, ok. Kuv mob mas lees na, ok, tab sis pais thoob plawg rau kuv ib ce lawm ces mas lees twb muab kuv lub tsaum sab xis tum tuag, muab lub tsaum sab laug tum tuag, muab kuv ib chaw tuag tag, muab kuv lub pob tw hlais pov tseg tag, kuv tsis ntsuag pob tw li na, ok. Tam sim no ces kuv ces muab tej no cem tag nrho ces dau, dau no xwb, kuv li mas yog leej twg pum kuv tsis nav tsis tsho mas poob plig tuag lawm, rau qhov tas tod tej pob tav no los xaim ya ntsaws ob peb txuj ho, kuv tej no los, kuv tej no mej pum zoo no, huv no nws yog xaim ya xwb na, ok, cov xaim ya nkawd puab ntsaws huv kuv lub cev los ntau npaum. Ua tsaug na, Xais Npes. Peb ua neej nyob ces yeej zoo li nuav na, ok. So kuv qha rua mej tas yaj, yog koj ntshai txuj kev khaum kev mam, koj ntshai txuj kev txom nyem ua nplaj teb nuav, peb suav dlawg yuav tau xyum ua zoo, peb ua neej nyob nplaj teb nuav toob plag xwb yog. Thaum kuv muaj 18 xyoo tam sim nuav zoo nkaus ib ntsais muag xwb, tab sis mas kuv twb muaj mob muaj nkeeg li nuav, kuv twb yuav tso lub nplaj teb nuav tseg. Tsis muaj ib yam nyob hauv nplaj teb nuav nws yuav tsuj yuav khov na yom, yuav tsuj yuav khov rau peb suav dlawg na, ok. So hnub no peb tham txug txuj kev khaum kev mam kuv yuav tuag na, ok. Ib ob hnub no yog kuv noj tshuaj kuv khee zog, peb tham txug kev ua lag luam na, ok. Peb tham, tab sis mas thaum kawg no kuv tsuas has rua mej kws yog kuv cov kwv tij Moob kws yug hlub na has tas ua dlaab tsi huv lub nplaj teb nuav, kav tsij tso tsau sab ua koj lub neej nyob nplaj teb nuav zoo li ib qho vacation lossis ib lub sij hawm kws koj moog su na. Ok, lub nplaj teb nuav peb nyob ib vuag dlua xwb tag tag, txhob npaaj ib lub ntuj ceeb tsheej rua huv nplaj teb nuav, tab sis koj ua yam dlaab tsi yuav tsum ua kom kawg koj lub dag lub zug lub nplaj teb nuav, koj xav moog ncig moog tsuj kom txhua lub sij hawm, tsis tog koj tsis muaj sij hawm ntxub leej twg, tsis muaj sij hawm kws yuav hlub leej twg, tsis muaj sij hawm kws yuav ua ib yam dlaab tsi huv nplaj teb nuav, koj tsuas muaj lub sij hawm me me nyob huv nplaj teb nuav xwb es koj yeej ua tsis tau dlaab tsi li. Tes yuav ua dlaab tsi los siv zug ua, ua kom txaus koj lub sab lub ntsws, txhob ua phem xwb, ua yam dlaab tsi los saib lub ntuj saib dlaim aav, yug ua dlaab tsi txhob pub kom lub ntuj tsau txim rua yug lossis dlaim aav nuav tseem yuav txhum rua lub ntuj lossis dlaim aav nuav xwb. Yug ua dlaab tsi tso tsau sab ua, lwm tam tsis muaj rua peb nyob li lawm, ntuj ceeb tsheej tsis muaj rua koj moog, ntuj ceeb tsheej tsis muaj rua kuv moog, yog muaj no ces qhov kuv has le mas kuv yog ib tug tuab neeg ntseeg Vajtswv, kuv xav moog nyob ntuj ceeb tsheej tab sis kuv yeej tsis tau pum ntuj ceeb tsheej na. So kuv tsis paub tas puas muaj tag los muaj tseeb, vim kuv thov Vajtswv hnub kuv yug lug txug hnub no, kuv moog tsis tau txug ntuj ceeb tsheej, yog le ntawd kuv has tsis tau rua koj tas ntuj ceeb tsheej yeej muaj nyob ntawd kom koj cia li ntsug kuv moog na. Huv dlaab teb los yeej tsis muaj le na. Kuv tsis tau moog txug dlaab teb, moog tsis txug qhov twg na. Tes ua tsi tso tsau sab ua lub neej rua huv nplaj teb no, ua lub neej luag ntxhi txhua txhua hnub. Yog pig kis yug tuag lawm, ua ib sab hlo le kws tam sim nuav kuv na, yuav tuag los luag ntxhi xwb mas, tam sim nuav kuv mas yuav tuag ib plag xwb kuv yeej zoo sab hlo, yuav tuag pig kis los kuv zoo sab hlo. Rua qhov tas kuv lug ua neej nyob lub caij no na kuv mob le mob, kuv thev tug mob nuav ntuj, koj moog txug mas puab tshu xaim nplij nplij nploj nploj ntawm koj tej phab tav, tshu tej tug xaim ntev ob dlus peb dlus, xa koj phab tav nws pluj nplais rua huv koj lub tsaum lawm. So tej tug no pa ntev le ntev muaj ib dlag nkaug koj ob lub pob tw hov ua nws nrov nplub rua huv, nkag plawg rua huv koj ntsuab ntsog ntshaav lug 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 npaum nkaus li kws luag tso cav dlej. Ho yog mov tag tag them them tsis taug li lawm. Yog li ntawd txuj kev tuag mas yog ib qho kws kaj ntsig rau yus lawm xwb na yog. Kuv qha rau mej tas yus ua dab tsi rau sab ua. Ok, lub nplaj teb no yus xav moog dab tsi kav tsij moog. Kev khwv lub neej los rau sab khwv lub neej kom yus lub neej xwm teb xwm chaw, txhob ntshai, txhob tsaug tsaug zug. Koj tsaug tsaug zug koj xiam lub sij hawm ntau ntau, kav tsij rau rau sab ua koj lub neej es yuav coj yus quas puj me nyuam moog thooj thiauj ub thooj thiauj no ib nyuag ntu xwb ces yus lub nplaj teb no twb yuav xaus rau yus. Es xyov yus yuav moog ua aav los yus yuav moog ntuj ceeb tsheej los moog qhov twg, tab sis rau rau sab ua lub neej kom raws yus lub sab xav sab ntshaw es kom tau yam kws yus tau na yom. Txhob ua lub neej txom txom nyem es koj yug nyob Nplog teb ces koj yuav ca le tuag Nplog teb no. Koj yug nyob Nplog teb koj yuav tuag mus tsuj teb chaws Nyab Puj, teb chaws Meskas, teb chaws France, teb chaws Australia, es kom yug ua neej nyob yug lug txhob xiam tas xwb ces tau lawm. Kuv nyob xeev California os, kuv nyob xeev California os. Es yus lub neej yus yuav tsum tau ua li nuav na yom. Nyob rau lub nplaj teb no peb Moob ua neej ntxim hlub tag tag na, ok. Nyob nplaj teb no peb Moob tau kuv has le peb ua lub neej mas ntxim hlub tag tag no, ok. Peb Moob na, ok. Yuav luag 100 percent na, moog tsis tau txug lub tab laj kws luag muag khoom zoo muag ris tsho zoo rua cov tuab neeg nplua nuj na, ok. Mev tes peb cov nyob Meskas teb nuav xwb los peb twb tsis muaj nyaj kws yuav moog pum na, ok, twb tsis moog pum na, ok. So peb ua neej nyob peb yuav tau rau rau sab khwv, rau rau sab ua neej, rau rau sab ua txhua yam kom zoo nyob hauv lub nplaj teb no es ua kom kawg yus lub dlaag lub ntsug, txhob ntshai, txhob pw, txhob ntshaw ntshaw pw, vim lub nplaj teb no koj lub sij hawm koj pw ntawd nwg tsis muaj nqe dlaab tsi rau koj. Kav tsij rau sab khwv na, khwv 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 tuag kag los yeej zoo ib yam, ua koj pw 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 tuag kag los yeej zoo ib yam, tam sim koj yuav tsum tau rau rau sab khwv kom koj moog pum txhua yam nyob lub nplaj teb no na. Koj yug lug lub nplaj teb no na, koj xav zoo li tug dlaav kws ya sau ntuj es ncig moog saib lub nplaj teb no saib zoo nkauj npaum li cas, moog saib Moob Nplog saib puab ua txom nyem npaum li cas, moog saib teb chaws dlub saib zoo li cas no na, ok. Moog saib teb chaws Fab Kis saib zoo li cas, moog saib teb chaws Meskas saib zoo li cas, es yug yuav tsum zoo li tug dlaav ya sau ntuj, txhob zoo li cov nom qab cov txwv, cov nom npua, cov nom qab kws peb yug rau huv cooj es txug 30 ces peb mus muab tua ib zib zeb khib qaub khib qhawj khib qhawj ces coj lug noj 30 tag tes ua yog pob txha pawg lug rau ub rau nuav ces tag lub neej xwb. Txhob ua cov qab cov npua, cov qab cov txwv, cov ntseg kws nyob pag dlej es luag tso ces luag coj lug ci noj xwb na, muab muag rau meb qhab coj mus ua pas dej lawm xwb na. Yug txhob zoo li ntawd, yug yuav tsum zoo li tug dlaav ya sau ntuj es yug lub neej, yug lub neej txhaj tsim nyog yug lub neej nyob ib zag na, ok. Peb tham ntau ntau ces ua yuav tham li ntawd xwb na, ok. Nyob zoo mej suav dlawg, thov kom mej suav dlawg noj qab nyob zoo. Kuv tuag moog lawm los mej, peb Moob txhua leej txhua tug, mej nyob rau rau sab khwv ua lub neej kom, kuv lub npe hu ua Txawj Suav, ok, kuv yog Txawj Suav Koo na, ok, kuv yog Moob Koo na, ok. Es kom mej txhua leej txhua tug noj qab nyob zoo, khwv dlaab tsi los kom tau dlaab tsi, nquag nquag ua dlaab tsi los kom vam meej na, ok. Kuv moog nyob sau ntuj lawm, yog muaj ntuj ceeb tsheej tag kuv mam kom Vaajtswv foom koob foom moov rau mej, kom mej cov nyob tom qaab es peb Moob na yom, txhob tsaug txuj kev txom nyem na, ok. Es nyob zoo mej suav dlawg, thov kom mej noj qab nyob zoo, tug COVID kab mob 19 nuav kom txhob chwv mej, rua mej tsev neeg tej me tub me nyuam kom noj qab nyob zoo na, ok. Peb mam sib ntsib dlua.